Aukandi ne projet katu-takandi iye akuewat nenu utayu itahpuhuta, ne wekatsi mo chu-kaminaka itahpuhuta. Wani projet ne tu-takanipanti wanamihipiha. Nuhuminatana petentaukanipa le projet. Mak tsi wihamanipa akuessa de 18 à 30 ans. Ma nenu aumitshimuhuniamita. Kwatsi wihamanipa akuessa tsitsi tuta nenu he, tsitsi kusukuhu tsitsi tuta nenu yuna. Mane u tutamatsa ne yuna, ne ce projet-là ne chahupu nenu he tat chukumina cha na mesitsitute cha ka macha payukusu he tahpuhuti nina tinuasinata ne tsisue kasnu he itapatuha nenu he itahpuhuta. Wani tentenitsa ni tahuati tsitsi nenu he ekuekatsitute tsitsi wapatnina itahpuhuti tsitsi tuta kewinu nenu utayu tsi akuessata. Tsitsi nenu pukuta kewinu, kewinu tsitsi hakanituhu ma tsitsi nenu he wapatnia kewinu te ekati kewinu tuasimu. Wani tsitsi wita nenu wekat ka itahpuhuti na ukumu. Ma nana ukumu ne tutata. Wani tsitsi tuta nenu ha utayunu. Tsi akuessata nenu ka tsi akutamuanitsa payukunehipa nahu patetat ku nu nenu he wanuipan o payukunu ahu ndesmut kupanikupanput kwe nenu akuessatsa natan nenu he nu tahuitamuatit taipatentaukana mue, taminuentaukana mue, mue tatsia mue kuesakuhna, tsitsi wapatnikuyu ke tsinu tane he kuesakuhna, tane tsi wapatnikuyu ko tsi kuewa tsi nenu he tsi nakutayu na tsi tayu nu, ma nenu tsi katapunku nu, tsinu ne epitakamiu ne mi yuna, wana ne nenu he tsi witutamiu tatita. Kwe natan nenu he nuhutsitaikuot mai, nanatsikuot mai, tsitsi nenu he mentsihta nenu tayu nu. Kwe atsi tsihtatna nenu tayu nu tsa nenu he takunatit, namamuyatit, natan takunot nenu ka itataset nenu he ne teukat ma ne na mahtin chahtata. Ma nenu we taimuanto tehat nena he tutuanipani nena he tani katete kun nena he misakunakuno atsi kamuta ma nena he hepatanu kamutakanipania. Nu wapatnianipan ki ya tacha taimahuat. Tancha nakuto nenu he tuta nenu nena puikuna ta tsi nena he tsi huai taimahuta. Weka chukumina ka huai taimahuta, kunu nu wapatnianipan tsi te kuessata. Kwe nenu he atsi ne kasnu we tahpuhucha kwe mamuyako. Tsitsi nenu he mamu kunako. Ma mamu tsitsi pihti, tsitsi witapmitu. Na ne he atsi tsi we tahpuhucha. Tana mani minuentamuata, takanentamuata nenu he haneunu ta haneuata, nena la fierté kanentamuata. Kwe taminuentamuata, auni nana mue, he tsinu nai to, tsimitna nai tsinu nai nenu he tsi tayu nu, tsinu tsi kanaitenu. Tsitsi kanaitamiu, tsitsi mina kanaitamiu na nenu he tsi chukumina ka itahpuhuntawa. Mak c'est sûr, parce que tsi na ka wanui tsi kuessatsa mitatamupa nenu he katsi nakata nenu wiapma nena kuessa nenu katsi tsihtante utayu nu. Mai nanitam nakuici-makon eintako na, tsi-katuti na minu ne pushi. Tsi-katuti na minu ne inuiu na. Nanitam ne kue hakuici-makoian na. Parce que tsi etutamani tsi ikuan les activités tuaintin ma tsi-tsi-inuapuhu na. Tsi-tsi-inuapuhu tsi kut. Kue tsi-tsi-inuapuhu ke-wi-inuanapiu. Kue pasi tau-mahkamuat ma miu na. Kue tau-teunamuat, kue sihuet, taipi minu tsi etutamani minu tsi-tsi-kusakuahunan, tsi-tsi-tsi-kutamuani, tsi-kuesat ma tsi-tsi-tutan nu taiunu. Nanitam ne nu nakuici-makuta. Patu menipuanti ma tsi-tsi-tutamani tako ma. Menipuanti tsi-tsi-tutaman mahkamani ne huniu ma ne matériel. Awane. Minu ata nehi tahamamatanenti minu ata tsi-tsi-tutaman tsa muahi tsi-tsi-kuewatutamua ne nu napimu ne nahi utaiuna ne nahi inuiuna ne uapukupa. Ne nu kastun ne napiu kaitaputa tsi-tsi-tutamua. Awane minu ata nehi tahamamatanenti minu tsi-tutaman te eikati. Nitsi-kasi ataktan tamahau ne sihuemakaha ne nitsi-kasi ataktan ne tsi-kutamatun ne inuaituna. Ne inu kaitatsisit kaitata ne inua tamahau ne tamici-tuaite takaitsi-makan ne miam tsi-tapatakan uasat ne nu ka tsi-kutamatnan tsi-tsi-takanat inuaitunu miam ne nu na kusakuahunanuan kamukutacinanua uta katutakani tatnuna tapanakuat tatnanakuat. Awane nehi ne huatamana mak ne hata he inuamu ne hata kona mestapataha ne miam nu nehi inuaitun tsa takaikati tsa takuante iat nehi inuamu. Tsikawi ne nu he inupampantau nai wen tsi-kutamatsiti wena. Mai uapatnitsiti ia. Tsikawi inuamu. Mak ne hete ne nutsimi tsa ekutate mestamahat nehi tsi-kutamatuna ekutate mestapataha nehi inu tsa ne nu he tsa mahanaika ne nu tsi-tsi-uapatnit ne nu he inuaitunu. Putsauci eitat nu uemut win. Tsikawi uapatniu ne nu. Miam te nutsimi tsi-kamastamenamuacu te inu tsi-tsi ne nu he uapatnia ne nu he inuaitunua. Ma tsi-tsi-inuamit ekutate mestamahanat ne tehi tsi-kutamatunu te nutsimiha. Mak nehi ne tsi-kutamatun nehi ne inuaituna nini tahuate tsa tapatanan. Tsisu ne apatana mia hinakuaki nehi ne uasa ka ne nu ka tsi-kutamahat putsi eitat tsi-tsi-tute ne tehi te ka tsi-kutamatnan te ka uapihi katata. Au ne nu he tsi-kutamahati ne nu he inuaitunu nutsimi utakanu ke ne nu he ekununu tsi-tsi-tutaikut ne te eikati win itaintaki mue tsa tapihi mue tsi-tutamani nakacun ma ekununu tsi-tsi-tutaikut uas ne te nika tsi-tapatakan ne nu he inuaitunua ma ne inuamunu. Kue ne pua nehi tsi-tsi nehi aitutakana tsi-tsi minakanaitakana nehi inuaitun ma nehi inuamuna uemut win tsa nantama tsikawi ne nu he uapatniwenanu ke ma tsi wi-tsi-kutamuanat ne tsi uasata tsi apatsisahati ma tsi te au secondaire tata. Nantama ia tsikawi uapatnianu tsi-tsi-inuamiani ia mia te witsuata tsa te inuamianuat. Mak muk mia te inuaituna tsikawi uapatniuat ne nu. Mia ne uasia wiapmati ukaia ke ma utauia etutamanti tsi wanu inuaitunu. Mia mate ne tapaikatsi mia nipa nakusakuahu napukuahu taitatsi na mia nutsiku ne wehi ne napupani ka tsi-tapmukuan mutuaintam nu ke ia tsi-tsi-tuta. Pitsi-isehti ke mati mehesteta. Akone tsi mmi-inanu nene uasi tsi tatnani nu nenuhi Iniuaitunua. Tsi ka kustnan. Tsi tsi tuta, tsi ka nakamue tut, tsi ka tani nu. Muan tuasi, mue tutahi, tsi tutena. Utate uasi etahani, tsi ka tsasaintam nenu, nenuhi mmi-anan, tsi tsi tuta, tsi tsi nenuhi hutsenimitihita. Ma tsani nu, nenu, tsi ka tsasaintam, mue tuteni ne Iniuaitun. Ai ne tahawaten tsa, nenu tsi paiakonehpona tsa tahawaten nene tsi tapatakanihi Iniuaitun tsa, tsi tsi nenuhi nantaiat nenu mitsiminimah tsi Iniuaitunan eheiamiak, tsi tsi nenuhi mitsiminimah iat, tsi ka nenu piuentamah hanetau ne tsi Iniuaitunan, hanetau ne eheiamiak, nenuhi uapatniuetau kenaintamah tsi Iniuaitunan, mane eheiamiak, naka hakuenamuatsietau tante tsa, ehkua tsi ka naitena tsi Iniuamunan ma tsi Iniuaitunan. Tsi tsi nehi apatampua tsa, tsi paiakonehponate tsi tapatakan tsa, tsi tsi nantaiat niumakah iat ne kaihetsaintamah ne Iniuaitun mak Iniuamuna. Mak ne ehate metaipataintakuan tsa, tsi tsi patenamakuate iat, nanta tsi tsi patenamani tsihenuat, tsi tsi nenuhi mintutuani, tsi tsi minah nenu kanenamakuate tsi tsihenuat ta. Parce que tsa, eku tsi tsi kenainta nenuhi leur savoir ne tsasaintamunua tsa, eku tsi tsi katsihkutamatsi tsi tsa taintahu ta kamistatsainta tsikuanu tsi tsihenuat. Eku tate uetutemaka hu tsi tsi saintamah ne Iniuaitun ma ne Iniuamuna. Eku tsi tsi tatsikutamatsi minan tsi tsi tsihenuat. Eku tsi ma tsi tsukuminan. Eku tsi tsi kenuainta. Uaniaku paiuk tsa, tsahani tsikuantani paiuk nehi miuaha, bagage nikatua. Akone nehi tsa minua tsi tsi mintutuaku tsihenuat ma tsi tsi nenu minah kanenamakuat. Mak ehata, emi paiakonehpona tsi tapataman tsa, ne Iniuaitun tsa. Tsi tsi nenuhi tsi tawasiminan tsi tsi haneh nenuhi, tsi tsi haneh nenu Iniuaitunu ma Iniuamuna tsa. Naka hakuenamutau tsi tsi nenuhi iniukuahkuaitsahte tsi tsitna. Ma tsi etahpohiah iat, tsi tsi ia paiukon ia iniuahpohiah ia tsi tsi pataintamah ne iniuahpohte tsukuminan ma tsuhumuhumna kaitahpohta. Mia nehi tauehiuiaku uane tsi tsi hutnamah ne les habits traditionnels. Eku nehi tsi tapatma tsi tsi ka uantaia kanuaintetau ne. Nantamte tsi kui apahtanan ta, ehakumitsihkuate tsi taniuna ne Iniuaitun ma nehi Iniuamuna. Tsi tsi ka hu, tsi ka mistakuhimiaku tsi tsi tawasiminan te pitakamih tsitna. Tsi tsi tsahti tsi ehkutamuanu, atsikutamatsitsu tsi tsi mistakuhimi. Akone ateni namistahaneni, nihuain tahayamen, tiniuamen, ma namistakuhimen, muk nin tsa, tsi sue tsa, mestahanian tsa, tahaneni iniuamian, kastnutsi aisihuen. Akone mistakuhiamian tsa, nakauin tawaten te nistakuan tsikuan napaisihuen mistakuhiamian. Akone namistahaneni mihkon niu eheiamiana. Eheiamiana. Mo Iniuamunan ta tapahtani iniuamiani, eheiamiania. Mak tsi tawasiminan ia nanta ia tsi tsi hutsitaihkuakut tsa, nenuhi Iniuaitunu niutsitatau. Kema iniuaminau tsi tsi ia paiukon ia hutsitaihkuakut. Tsi tsi minah kanaita. Eku tate nenuhi hutsitaihkuakut tsa, tsi ka hutsenamitihuat tsi tsi tutaihuatseh nenu Iniuamunu ma Iniuaitunu. Mak ehata, tsa hinakuan tsa, Napukuhensiten. Che tsi takuaha aiatsimun. Nia ta aiatsimunna ia nenaihi atanu-ukanna tsi nuahtiti. Atanu-ukanna tsi nenuhi nanta uawitamuakua tia payuku nia uasata. Tsi ka uantaia. Manihi nenaihi heti nia aiatsimun tanti ti ueituti tinu, tanti tsi nenuhi pakasiutan ti nutsimihukatta ehkue ka katanti nenuhi ehkue ka katakuhenti nenaihi kauapihita. Tanti tsi eitat na tsukuminan ma. Nima nenuhi tauasimua eniuti ti nutsimi ta eitipanna. Tanti tsi pakasiuitna. Minua kau tsi nahapehta nenuhi meto nenuhi mianihi ue nepatia. Tanti tsi nahapehta nenuhi uiunu nekatakuto uikaihu nahapehtapan ma. Tanti ma tsi eitikapanna. Aukua ta taminuani takuani tapatsimu ke ma ti mahanati ta. Tsi takuani nantamni tsikuani aiatsimu. Ma uasa tsi uitamuani nenuhi, ia nenuhi tsi tsehkutamuani atsikutamatsiutsuapi ne l'histoire ne inu ui kaitat ne inua, au lieu tsi tsehkutamuani Jacques-Cartier. Tsuma ka tsi tsehkutamuanu nenuhi l'histoire tsinanu les autochtones. Akuna mehtapata ne tsi nistauapantihu tinu l'identité tsi ka uaihinmihu ta. Tanti pua tsa tsakauinan tsa, tsutauinan tsa, tsahni ti uaihimanipan ki uinuo. Bon. Tsinanu nutsi mue tsitsitanan. Tsi uapaniaku tsi tauasimna tsi ka uaihini. Tsi pataintahni nu nenuhi inuaitunu ma nenuhi inuamunu. Ma ne inu ui nehamamitanenta. Aukua ne mehtapata nehi ma nehi nehi aikati tsa nenuhi tsi ma takua nehi ni nehuatamata kasnu inuasi tsi kanaita, kasnu papayu mitsuapanu nehi inuaitu nehatakaikana. Tsi mina kanaitaka ne inuaituna, tsi mamu ti tasenan etakaika ne inuaituna. Tanti teua ti inuasa ka kanuaitahnu nunu mitsuapanu. Tsi kanuaitahnu nehi nenu tsikuanu ne mitsuapanu, tsi mamu ti tase ma tsi mamu ti takuanat nenuhi inuaitunu, tsi na tehtahti mamu, mamuita, mamu tsakatakuanu tsikuanu. Mina tsakakanaitena tsikuanu. Tsakastaminuaitena nehi kanuaitamaku. Ma nehi heti miani uehka tsa putu haniana nehi inuaitu. Nutsi tsa namistahani inuaitu. Nutsi tsa mue pe nehpuna pu tahaninasi. Parce que tsa uehka tsa mistakuhimamitanaitamuna tapitanaha uasiuan. Kue Mathieu kue tian, kue Octave kue tian. Ma tsuan ma upmehtaia ne inuaitu inuamun. Ma kaui apahtana. Pu tsihtaia ka tsehkutamatanan. Ma kaui nati mue inuaitu ne kaui inuamen. Tsi nenuhi apahtaia ti nika tsitapataman. Aukua ne mestapata ne ni kue huatamane. Ma ke ma napukuhenamota nenuhi etutakantau mahanaikana tsa, tsi inuahtiti iat. Ma ti la publicité. Tsa taminuaitaku télévision hi uatama. Tsi inuahti. Aukua ne hinakua ne iat, dans 10 ans pu tsi pu tutenau tsinu mestatsehkutamahiua, tsakahakutanau pu. Aukua ne dans 10 ans tsitapatama tsi inuahti, tsi inuamu ti kuakuaikan ti piasiaku tautsuapi ti dans les endroits publics, mu ti inu kaitute ta, tsi takuanat inuamu ne inuahtina.